Hello once again, welcome to Heartbeat Info. So right now we just dey for the Sokomba Road, na we just dey so. So right now we dey for inside the Sokomba Road. So the waka will carry us enter the Ohoba Street and also the Reservation Road. Na we wan for waka for inside this our great city, Benin City. So right now we dey for inside the Sokomba Road, na we just dey so. So today waka will carry us enter inside the Ohoba Street and also the waka for inside the Reservation Road. So I wan say a big welcome to you to Heartbeat Info. If this is your first time when you dey come Heartbeat Info, I wan say a big welcome to you. And if you never come before, I wan say a big, big, big welcome to you. Welcome to Heartbeat Info. So Ohoba Street, it starts from this Sokomba Road, come go end for inside the Sapele Road, if I can go end. While the Reservation Road, it starts from Sapele Road, come go end for inside the Airport Road, and that one for come go end. So right now we don enter inside the Ohoba Street. This street, we find out say they don also tar this particular street. This street na very old street for inside Benin o, that's this particular road. But the thing na say this road, e no busy like other street. I no really know why, but I feel say this street, e dey hidden one kind. So many people never even pass this particular street sef. Many people for inside Benin never pass this Ohoba Street. And this street, e na very, very, like, na very important street o, but people no too really know this street. So if go slow dey for Sapele Road or Ring Road, people suppose dey pass here, but dem no dey pass this road. So the thing na say many bus driver for Benin, dey quick vex. Many bus drivers for Benin dey quick vex. So if you dey Benin, and just try to dey avoid bus drivers, especially when you dey drive or maybe hot afternoon. They dey always dey vex. I feel say because of say maybe their bus spoil, or they wan go balance money, or maybe they never get better passenger when they never fit get their daily money. I feel say that's one of the reasons why they dey always quick vex, bus drivers. And that's one of the reasons why the federal government don ban the sales of sachet alcohol because of say drivers dey abuse am, like this sachet alcohol. But I no really know the date when they wan start to dey enforce am, because we still dey see sachet alcohol for inside streets. So we still dey for inside Ohoba Street. So I want to thank you very much to you wey dey watch Heartbeat Info. Thank you very much to you wey dey support me financially. I want to say God bless you. So thank you very much. And you wey dey give us advice on how to waka for inside this our great city, Benin City, I want to thank you very, very much. So right now we dey for inside Ohoba Street na we just dey so. So we don finish the Nwaba Street. Here we just dey so na im dem dey call Sapele Road. You don fit waka for inside the Sapele Road. So if you wan see Sapele Road, just type Sapele Road, then you go see this particular road. This street dem dey call Exotic. So here na Exotic. You don fit waka for inside this Exotic street. So if you wan see Exotic, just type EZOTI, then you go see the Exotic street. So we dey for inside the Reservation Road. This Reservation Road, e start from the Sapele Road dem for start, come go end for inside the Airport Road. Na this Reservation Road for come go end, come go end for inside the Airport Road, na e for come go end. So if you get any street for mind wey you would like to see, drop am for the comment so that we'll try our best to waka for inside that street, or just send am to the WhatsApp number wey dey for the screen so that we'll see am and also try our best to waka for inside the street and waka for inside, so that we for see how this our great city, Benin City, truly, truly be. So this street, this junction just dey so, na dey call the High Court Road. You know, the High Court Road. This road, e start from Reservation Road, come go end for inside the Central Road. Na e for come go end for inside the Central Road. So this road wey you see so, na dey call the Ogwuola Crescent. This crescent, e start from Reservation Road, come go end for inside the Okada Avenue. So Okada Avenue na very, very popular avenue for inside this our great city, Benin City. Like, Okada Avenue na very, very, very important, like, popular street for inside Benin. The first time I see Okada Avenue, I mean, I look at the street well well, say, "Wow, this is one of the Okada Avenue wey we dey always hear for television for inside Benin." So that one na just be the Ogwuola Crescent. E start from Reservation Road, come go end for inside the Okada Avenue. This road dem dey call the Golf Crescent Avenue. I don waka for inside this Golf Crescent Avenue. This avenue, e start from Reservation Road, come go end for inside the Coronation Close. I don waka for inside the Golf Crescent Avenue. So if you wan see am, type Golf Crescent Avenue, then you go see that particular road. Here na be the Okada Avenue. This Okada Avenue, e start from this Reservation, come go end for inside the Central Road. Na e for come go end. So you see say most of the adjoining streets wey connect this Reservation Road, say dem don tar most of the adjoining streets wey connect this Reservation Road. So this fence wey you dey see for here so by the right hand side, na im be the golf course, the popular Edo, the Benin Golf Course. So here na where big men for dey have a good time. I think, yes, na where good big men for dey have a good time. So here na the Benin Golf Course. Na very, very big place o, very, very big, very, very, very big. Here na be the Benin Golf Course. So you dey see am say most of the adjoining street wey connect this reservation road, say dem don tar am. And one thing wey I like about this reservation road na say the number of trees wey dey for here is just very, very nice. Like, the number of trees wey dey for here, e dey good. Like, e just many. This place na very, very green environment, and the place dey very, very cool. So you see am say, yeah, e just dey vehicular movement na im full this place. We no really get to see leg movement, like people wey dey use leg for dey waka. E no really many. E no really many for inside this Reservation Road. So if you get any street for mind wey you like to see, type am for the comment so that we'll try our best to waka for inside the street. You see as say most of the adjoining road wey connect this place sef, dem don tar most of the adjoining road, and here na be the Benin Club. This na big men area and big men club. So because the criteria to enter Benin Club dey on a very high side, and na for just the elite, like most time, most of the elite na here dey for dey unwind. So here na be the Benin Club. So this Benin Club na one place where every single Benin young man want to really aspire to enter. So here na the Benin Club. So the Benin Club na im still dey in charge of the Benin Golf Course. We don reach the golf course road. You no fit waka for inside this golf course road. So if you wan see am, type golf course road, then you go see this particular road. This road dem dey call the Aideyan Avenue. Here na the Aideyan Avenue. This road dem, e go end for the Coronation Close. That other road wey that Golf Avenue for end. So na this street na e for go start, the Aideyan Avenue. So you see say this environment dey very, very nice. Right now, make we no forget say we dey for inside the Reservation Road. Reservation Road, e start from Sapele Road, come go end for inside the Airport Road. This road wey you see so, dem dey call Aiguebasimi. Dey fit waka for inside the Aiguebasimi. So if you wan see am, type Aiguebasimi, then you go see this particular road. So here na the Aiguebasimi, na be this one so. This one na be the Edo Osagie Street. You don fit waka for inside this Edo Osagie Street. So if you wan see am, type Edo Osagie, then you go see this particular street. So very soon now, we dey come to the end of this video. So I wan say a big thank you to you dey watch out before. Thank you very much to you dey support me financially. I wan say God will bless you. So thank you very much. You dey give us advice on how to waka for inside this our great city, Benin City. I wan say thank you very, very much. Right now, we dey for inside the airport road. So I wan say till we meet again on another work. Have a blessed day and also remain blessed. Thank you very, very much.